Wel, e aña aki, manera bo bisa, ku Setar NV lo ta organisando e Kopa Gubernamental 2026. Esaki ta un kopa ku ta wòrdu organisá anualmente i tur aña ta diferente, un departamento diferente. E aña aki nos ta konta ku un total di 18 tim ku a inskribí, di kual 15 ta di kabayero, anto 3 ta di damas. Kopa Gubernamental ta start sali dia 17, nos ta yega sali ku weganan, djaranson, djaweves, djabièrnè, anto djabièrnè dia 19 pa 6 or di atardi nos lo tin e apertura ofisial di nos Kopa Gubernamental. E tur e weganan ta sosodé na vèlt di Kudawecha, anto e djabièrnè, e promé djabièrnè nos lo ta bai tin entretenimento di Zeta Band, anto nos ta sigui ku weganan durante tur dia. E weganan den siman ta start 6 or, nan ta termina promé ku medianochi i tambe den weekend nos ta start un tiki mas trempan, djasabra nos ta kuminsá 10 or di mèrdia i djadumingu nos ta start mas trempan, 10 or di mainta. Playoff ta sosodé dia 26 di yüni, 26 di yüni parti atardi, anochi nos ta bai ori ku Shine Music i tambe dia e final ta sosodé dia 27. Anto pa mas anochi nos ta tin Tsunami lo entretené nos fanátikonan. E repartishonnan di pool, e kabayeronan tin 15 tim, dus nan lo forma tres pool di sinku tim. Anto riba playoff nos ta bai nos ta bai parti un gewel e mihó dos timnan di kada pool, mas nos ta skohe dos tim ku lo ta e mihó di tres lugánan. Entonces ei lo forma e ocho timnan di playoff. Anto e final e ta sosodé dia 27. I e damas tin tres tim, nan ta bai hunga dos round robin, anto e mihó dos timnan lo hunga un final e ora. Nos kier a invitá pueblo kompleto pa asistí i apoyá nos talentonan gubernamental. Nos lo tin bèrdat e ta temporada di World Cup, dus nos lo tin e weganan riba big screen. Dus si bo ta ei pa apoyá, anto tin un wega pareu, bo por asistí tur dos. Nos lo tin tur dos na mes momento. Nos tin bar, kushina, bon surtí. Dus eigenlijk einan bo mester ta i tin asta entretenimiento pa enjoy di dje.